Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду махкахошка. ХӀинцалц вай цкъа вовшах а кхетта, оцу горга столехь догӀун вовшах дуьйцур ду аьлла ца дуьйцуш дина хӀумаш тахана хӀинца хӀокху бартмашана бехкашка а дохкуш, цхьацца хӀумаш ду арадаьхна, уьш тӀера даха. Цхьайолу лекци эр ду-кх вай, цхьа масех лекци еша нийят ду сан тахана дуьйна, хӀара дуьххьара лекци хир ю, пачхьалкхан бух аьлла. ХӀунда аьлча тахана вайн хӀоьттинчу хьолехь догӀун, кхо Ӏедал хиларна критика яр бахьанехьа тахана бартмашо пачхьалкхан бух дӀабаккха гӀерта бохуш, элдинчца тӀебаржош бехк болу дела, и бехк тӀера боккхуш, дуьххьарлера тема йир ю вай тахана хӀокху лекцина пачхьалкхан бух аьлла, масалан. Пачхьалкхан бух. Бух. Дукха болчу нахана пачхьалкхан бух иза Ӏедал ду моьтту. Иза иштта дац хьуна, пачхьалкхан бух, ас дуьйцур ду вай, хӀун ду, пачхьалкх ша хӀун ю дуьйцур ду вай. Мохк бу, масалан, мохк бу. Цу махкахь дехаш, дӀагойту вай, махкахь дехаш къам ду, я халкъ эр ду вай, масийтта къам хила а бу цу махкахь, халкъ эр ду вай. Халкъ ду. ТӀаккха хӀокхунах пачхьалкх хуьлий мохкий, къам, халкъий хилча, масалан, ца хуьлу. ТӀеоьшург хӀун ду? Цара кхуллуш долу Ӏедал. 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 Махкахь халкъ хилча дехаш, оцу халкъана тӀехь лаьтташ Ӏедал хилча, иза Иза пачхьалкх ю. Пачхьалкх ю. ТӀаккха Ӏедал дац хӀокху пачхьалкх бух. ХӀокхунна бух хӀун бу? ХӀокху халкъо оцу Ӏедалца, шаьш хаьржина долу Ӏедалца беш болу барт. Къоман барт эр ду вай цунах. Я халкъан барт, хӀунда аьлча цигахь дехаш дерг. Масалан, масех къам хуьлуьйтийла вай пачхьалкхехь, но шадерг халкъ ду-кх иза. Халкъан барт. И хӀун барт бу? ХӀокху шайн юкъара къоман векалш билгал а бохий, ахлул хьалли вал Ӏакъди догӀна, тӀаккха кепаш, Ӏедал кепаш, пачхьалкхийн цхьа пачхьалкх кеп эр ду, и кеп масийтта хила йиш йолуш ю. И муьлха кеп елахь а, оцу пачхьалкхан кеп муха хир ю? Я имамат ю иза, я эмират ю иза, я республика ю иза, республика халкъо нохчийн маттахь аьлча догӀна. Я кхин уьш билгал йоккхуша, и барт бечу хенахь а, цхьа кехат язйоккху, цхьа бухе дуьллу. Масалан, тахана девзаш долу дош конституция. Халкъан барт иза конституция. Конституция. Ӏарб маттахь нохчаша олу цунах дустур. Бен дац цунах хӀуъа цӀе ялахь. ХӀара оцу халкъо, оцу шаьш хаьржина Ӏедалца юкъахь бина болу барт бу. Паччахь иштта хоржур ву, министраш иштта хоржур бу, хаьржича цара болх иштта бийр бу халкъаца догӀна, я уьш халкъ цунна реза дацахь, уьш дӀабохур бу, бакъонаш язйо. Халкъ догӀна, и бакъонаш оцу Ӏедало йохийча гӀатта йиш хуьлу, оцу Ӏедална дуьхьал. Амма оцу Ӏедало бакъонаш ларъеш, хӀара бина болу барт, хӀара бакъонаш ларъеш мел ю, халкъ гӀатта йиш яц. ХӀара барт бохург Ӏедал далахь, Ӏедал зуламхо ду. И Ӏедал оцу барт тӀехь мел ду, оцу Ӏедална дуьхьал даьллехь халкъ зуламхо ду. И царна юкъахь хуьлуш болу барт бу и. И бу барт муьлхха а цхьа йохк-эцархоша шайна юкъахь догӀун беш болу барт, я цхьана тобанаша шайна юкъахь беш болу барт ца бу, амма Конституци, иза дерриг а халкъан барт бу иза. Оцу пачхьалкх чохь болчу наха. ХӀара шайиг дерриг цхьаьна пачхьалкх ю, оцу пачхьалкхан бух, хӀокху язйо вай, пачхьалкхан бух. ХӀара Конституци, хӀара хӀокху язйо вай. Пачхьалкхан бух, хӀара бу и бух. ХӀокху гойту вай, хӀара бу и бух. И бу бух. ТӀаккха тахана вай хоьттина хӀун хьал ду? ХӀара пачхьалкх, зоккхахь жимачу дитира аса, чулоцу вай ерриге хӀара пачхьалкх. ХӀара ю и пачхьалкх. ХӀара вайгара дӀаяьккхина ю. Пачхьалкх вайгара дӀаяьккхина ю. Мохк вайгахь бац, цу махкахь долу халкъ. Оцу халкъо хаьржина Ӏедал вайгахь дац. Цу халкъо хаьржина хилла долу Ӏедал, иза а тахана дац тахана. Тахана вайна мохк дӀалаьцна болу гӀазкхийн Ӏедало тӀехӀоттийна долу Ӏедал ду. ХӀокху халкъо ша хаьржина долу Ӏедал вайгахь тахана доцуш ду. Доцца аьлча, мохк боцуш бу, халкъ дӀалаьцна ду, Ӏедал дохийна ду. Вайгахь диснарг хӀун ду? ХӀокху халкъ мухӀажирш бу. Тахана дӀалаьцна болу мехкан кӀел боцуш мухӀажирш бу. ХӀорш мухӀажирш бу. ХӀокху Европехь 300 эзар, кӀезиг мухӀажирш бац уьш. ХӀара Ӏедал, хӀара мохк дӀа а лаьцна берриг, хӀара Ӏедал дохадаллий, хӀокху Ӏедало арабаьхна болу белхаш байта, цхьацца белхаш тӀебехкина Ӏедалан векалш бу. Ӏедалан векалш. ХӀорш Ӏедалан векалш бу. И Ӏедалан векалш, хӀара ша кхето дезар ду уьш, депутаташ бу парламентехь хилла болу, уьш министраш бу, уьш глава администрации бу, уьш эскарехь лаьттинарш бу, уьш мехкан гӀаролаш, полицин коьртехь лаьттинарш бу, ша берш Ӏедалан векалш бу уьш. Царна Ӏедало тӀебехкина цхьацца белхаш хилла, и Ӏедал ша дӀадалийна. ТӀаккха тахана барт-маршо бохург хӀун ду тахана, бух дӀабаккха гӀерта бохург. ХӀокху Ӏедалша хӀара мухӀажирш, хӀорш ша-шех бу. ХӀунда аьлча Ӏедале болу аьттонаш бац кхин, таронца, рицкъанца мухӀажирийн гӀуллакхаш хьажа. ХӀара Ӏедалан векалш ша-шех бу, тоже ша-шех бохуш. Амма хӀорш ша-шех хилла ца Ӏаш, хӀорш кхаа декъе бекъабелла бу. Иза кабинет министров, КМ, президиум, президиум, парламент. Парламент. Иштта хьал ду. Тахана вай барт-маршо юкъаяллалц хӀорш бертахь хилий, цхьаьна болх бина бохург, и дуьйцучаьрга ас эр ду, хьаяьлли, оцу YouTube чохь а, кхин йолу сайташ тӀехь а. Вопрос Идигова, вопрос клиники баьхна болу. Тахана дерг дӀаала ма деза дона. Иза кабинет министров, мила вара, премьер-министр кабинета министров, предатель баьхнарш. Юха кабинет министров, парламенте предатель, шина предатель в 2009 году шайн указ даьхна. Вот эти все моменты есть. То есть, барт-маршо юкъа ца яьлла, хӀинца барт-маршо юкъа, БМХ, барт-маршо юкъа. Цара комитет де баха. Комитет. Комитет. ХӀунда баха? пачхьалкхан бухо вайна дитина долу некъаш, паччахь, паччахьан накъост, вице-президент, цул тӀаьхьа парламент, парламентан председатель дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнан накъосташ, и лар хаьдчул тӀаьхьа, тӀаккха оцу конституцино вайна хӀокху халкъо, хӀокху Ӏедало бина бартаца кхидӀа некъаш ца хилча, оцу конституцино ца магийна дерг Ӏад а дитина, цо магийнарг хӀун ду? Дуьнен тӀехь тахана прецедент ю лелаш, комитет вообще ша это временный государственный орган. Временный государственный орган. ХӀокхаьрга вай хӀун боху? ХӀокху комитет чу шу дерриш а догӀуна, хӀара шайн бекхамаш дӀа а бахий. ХӀунда аьлча хӀокху цхьана Ӏедал тӀе цкъа а хӀара шолгӀа ши Ӏедал гӀур долуш дац. Шу дерриш а хӀокху комитет чу хьадерза. ХӀара комитет шайн юкъахь дарш, шайн хьал, шайн векалш долчу хенахь шайн хилла дарш шайга хьаэций, и шайн юкъахь перераспределить де, реформа ю иза. ХӀара базар юй, хӀара базар. ХӀара дӀаяккха боху вай. ХӀокху базаро боьхна болу гура вайн тахана зуламе баьлла, 20 шо даьлла вай хӀокху догӀуна. Кхин 20 шо дер ду, цхьа хӀума хийцалур дац догӀуна. Дала боху, субхьанаху ва таӀала, ша шуна тӀера хьал хуьйцуш ма дац, аш шайн куьйга шайн хьал хийцалц. ХӀара хьал хийцар, хӀара барт-маршо юкъа 4 шо ду. Дехарш а деш, хӀокхарна тӀе оьхуш, хӀокхарна тӀе оьхуш, хӀокхарна тӀе оьхуш. Нахе а ца доккхуш, зуламе а ца доккхуш, маслаӀат догӀуна, маслаӀата, хьехама, насихьат дара къайлаха хуьлу дела. Тахана барт-маршо Ӏадъайча, хӀара бух дӀабоккхуш бу бохуша, и бух муха боккхуш бу? ХӀара Ӏедалш ду, и Ӏедал. Цхьа Ӏедал дан хилла вай хӀара. ХӀара кабинет министров дӀаяьккхича бух дӀабоккху боху. Парламент дӀаяьккхича бух дӀабоккху боху. ХӀара президиум шайн кхоьн идиг аша дӀаяьккхича бух дӀабоккху боху. ГӀазкхаша луург деш ду шу боху. ХӀара дац тӀаккха гӀазкхаша луург догӀуна. ХӀара бекхам гӀазкхаша луург бац. Бух хӀоккхахь бу. Железобетонна боьттина бух бу хӀара, вот. ХӀара цхьаьнгге дӀабаккхалур бац. ХӀара мохк хӀара дӀалаьцна вайга хӀара. Всё, нету. Я мохк бац, я халкъ дац, я Ӏедал дац хьуна. ХӀара векалш арахь къийса а луш, кхо а Ӏедал дина кхош бу. ХӀара гур баста а басте. Тахана хӀокху конституцин догӀуна, хӀара бух къомо керланиг ботталц маьрша а девлла, хӀокху бух тӀехь ца хилча а ца долу вай. ТӀаккха и ларбича а догӀуна, кхоччуш тахана шен йоцу парламент шен функцеш выполнять де. ХӀокхунца вообще предусмотрено йоцуш кхоьллина йолу президиум, тахана хӀокхунца лаьцна уьйр а йоцуш хӀоьттина йолу кабинет министров, хӀара дерриг дита а дитина, хӀара мохк юхаберзо, хӀара вайга дӀаяьккхина пачхьалкх харцонца яьккхина ю хаийта, хӀокху бух тӀе а тевжина. Вай кхин тӀедогӀуш дисина хӀума дац догӀуна. ХӀара вай недвижимость ю пачхьалкх, государственная недвижимость. Цуьнан документация ю хӀара. Цуьнан паспорт ду хӀара, что тхоьгахь хӀара тхан хилла ю, хӀара тхоьгара харцонца дӀаяьккхина ю, тхуна юхаерзо яа аьлла, къахьега езаш йолу орган ю, государственный временный орган, хӀара комитет ю догӀуна. ХӀорш массо а чу а берзе. Барт бе, вахьа а ховшина шен юкъахь барт бича бе. Хьаьнгахь догӀуна, премьер-министр вайн оьшуш ца оьшуш, президиум вайн оьшуш ца оьшуш, парламентский комитет йо вай, я действующий парламент яло вай, цунах ца яло. И хӀума листа а листина, хӀокху чу баьхкина, тӀаккха хӀара мухӀажирш, хӀорш, шуна бухахь, хӀокхахь, муха хуьлу, халкъ, Ӏедал, иштта дӀанислур долуш хӀара мухӀажирш, шуна гӀо-накъосталла хир долуш. Кху юкъахь тӀемца хиг верг хилахь, я таронца верг хилахь, я шегара цхьана Ӏилманца верг хилахь, хӀокху комитетан хӀара нах, хӀара халкъ догӀуна, 500 эзар халкъ. Накъостий хир болуш, дӀахӀутту хӀара система, дӀахӀутту. Муьлхачу тӀехь хӀутту, хӀокху бух тӀехь хӀутту, хӀокху бух тӀехь. Джамбулат, а название принципиально? Цхьаъ принципиально яц. Комитет вообще дуьнен тӀехь лелаш практика. Цара цига дина долу хаттар Закаевас, тӀехьа ши деш ду къамел. Хьажал даккха хьуна. Иза оцу цу хьокъехь, Цунах эр ду, хӀинца хӀара кабинет министров ю. Мы не будем сейчас вдаваться в детали, кабинет министров. ХӀокху парламенто утвердить дини, ю дӀаяьккхини, но вот хӀара дакъа ду, хӀокхахь кхара комитет по деоккупации кхуллуш ю, хӀокху, именно хӀокху кабинет министров. Кхоьллина цара ГКО, Государственный комитет деоккупации. ГК Д. ГКД. Муьлш бу цу чохь? ХӀокхахь хьалха реза хила болу кхин накъостий бу догӀуна. ХӀокхара и кхоьллича, хӀорш мича бахана? Шаьш болччохь бу. ХӀорш мича бахана? Шаьш болччохь бу. ХӀорш шаьш болччохь бу. Вайна оьшург хӀара дерриг чу а лаьцна, хӀокху бух тӀе а тевжина, и хилча хӀун хуьлу? ХӀорш кхана вай къовса безаш болу хӀара мохк, хӀокху бух тӀехь хӀара ГКД, цхьа переговораш йоьду, хӀинца вай Ахьмадана бехке дуьйш дала. кадыровский марионеточный власти бина болу переговораш хуьлийла, я цара хӀинца оппозицица еш йолу переговораш хуьлийла иза дохьуна, уьш цига баха а боьлхий, цара цхьа берча бо. Президиум а яц дохьуна, хӀара кабинет министров, хӀара легитимный яц, цара йина йолу переговораш сепаратный ю, правовой яц олий, хӀокхара бина болх, хӀокхо блокировать бо. Я хӀокхара блокировать бо. Бой вайн ган а гина маситтаза. Цул совнаха, хӀо акхара цхьа болх беш, юккъе гӀолла, вукхара иштта постановлениеш Йо, йо, хӀо ша блокировать. Шай огӀор дош бо. И ма дуй блокировать дар, ва? Цогар бахшаш, ГКД, ООН-е кехат язйо. О, президиумо язду? Язду. Шен дагадеш кехат ца ООН-е. Парламенто. Парламенто язду, кабинет министров язду. ХӀинца ООН-е болх беш волу сага, цунна кхо кехат хьадоху. ХӀо Ичкери, Ичкери, Ичкери бохуш. ТӀаккха серьёзный саг ву, например, Дела, малахчун царна дийца деза хоза. Цундела 2017 годехь, ша 16 годехь, октябрехь кечйина дара бах закон ГКО Ахьмадс. Цу хенахь 17 годехь эхка, июль баттахь хила къамел ду со, Ахьмад, ахьа еш йолу ГКД, шина Национальная ассамблея боху баккхийна и санна, мёртворождённый идея хир ю шуна. Мёртворождённая идея олу цунах дохьуна. Еш а дохьуна, чохь са доцуш, и шен тӀедиллина функцеш кхочуш аьтто боцуш. ХӀунда? Ахьа оцу ГКД ша дика цӀе ю, мегаш ю, Государственный комитет деоккупации. ХӀокху оцу комитетах и ала мегар ду, я комитет дохьуна освобождения, комитет, любой цӀе, ахьа ма бо, там не суть важно, цун цӀе хӀун хир ю. Да, это не принципиально. Ну, ахь цун содержание муха ю хьаьжна хир дохьуна. Если хьо, хетахь вай, сел стомар дийцина хабар тӀехьа, хӀара вахьа а воьссина, хӀокху мухӀажаршка, хӀокху лаьтта жимма а шен хӀу яра цунна дохьуна, шен Ӏарш тӀера вахьа а воьссина дохьуна. Ас со шу санна адам ду, дӀа ца хӀоттахь, хӀокху халкъо ша бухара харжа ма веза, хьала хаьржина ца хилча, ша шен хетахь дан хӀума дацара, байракх ваьжира аьлла, ша шен хӀоттийна хилча. Тхан юха вахьа воьссина кхана тӀе ца веача, хьуна хӀара нах юкъа ца оьшча, ахьа йина ГКД, шайн чуьра доьзалхош чу базбеш, кхин а базбеш. ХӀинца круглый столе, хӀинца хӀокху чуьра цхьаберш ах дӀа а баьхна, шаьш чу базйина болу доьзалш, цхьаболчарна шаьш цу чу буй ца хаар ма дара дича дохьуна. Ас телефонаш йиттина цига, цӀераш яьккхина царна, деза дац, хетахь цӀераш а ехира ас церан дохьуна. Уьш цу чохь цара хӀун хьехар дийр ду пачхьалкхан хьокъехь? Ахьмад переговораш йоьдучу хенахь дохьуна, юха гӀазкхийн оппозици цара хӀун хьехар дийр ду дохьуна, пачхьалкхан политика йойуш бу, цо ма для формальности, для галочки чу эцна бу. Уьш дӀа а баьхна, ша хӀинца цига веанарг мила ву? Тахана Ахьмад хӀинца хила воцучарах дохьуна накъостех. Дера ву, Аслан ву, Хьамзат ву дохьуна. Ши стаг ву-кх. Биснарш и хьалха хилла болу, и баккхийнех кхеташ ю, и Абу-Бакар, и Маршон тоба ю дохьуна. И вообще, цу ГКД бух, иза ма дайца. Пачхьалкх бух бийча, Государственный комитет обороны, ГКО, вообще, именно Ӏедал, и правовой Ӏедал, массо а чулоцучул, иштта Ӏедал ца далой, бух вахьабилина. Плюс хӀокху ГКД-ний 17-й года йина, 2017-й. Ас хета Ахьмаде аьлча, ша шуьга хьоьжуш вара, аша хӀун до барт маршос. ХӀинца ша аша хӀун до тӀекхаьчна, он тогда его наполнил личный состав, ю, в 17-м году. Ша указ в 16-м даьккхина бах цо, но именно где-то, ас эр ду, даже, по-моему, 15 сентября 17-го года он его наполнил, личный состав, конкретными людьми, да. После конференции. После конференции, которую 6 сентября барт маршо провёл в честь Дня независимости, и где было на них возложено проведение исследования легитимности, да, да, легитимность кегийча, бух кегийча, хӀокхунах шайн хӀун хуьлу хууш кабинет министров, хӀара ГКД тӀетевжина Ахьмад. Значит, до 2017 года ша лелийнарг харц дара аьлла признавать до цо фактически. Если он меняет систему. По сути, да, словесно ца да, по сути, да, признать, да. По факту. И хӀара ГКД в 17-м году кхоьллина фактически, и распущенный в 2007 году Докк Умаровс дохьуна, Эмират Кавказ кхуллучохь дохьуна, важа ГКО, Маджлису Шура. ГКО, Маджлису Шура, Маджлису Шура. ХӀара 2007 году дуьйна йоцуш ю. ХӀокхунна тӀе а тевжина, цу юкъахь 10 шо ду. Цо муха йо иза дохьуна, я хӀо юкъахь хилла волу стаг ву кху юкъахь. Я и юкъара стаг хилчи, оцун коьртехь лаьттина стаг ву кхузахь, и хӀума, и преобразование, шегахь и бакъо йолуш. И бакъо йолу стаг хӀо юкъахь ца хилча, хӀокхо ГКД кхоьллий, хӀокхо кхуллур ма ю кхана шен лаахь ГКД, хӀокхо президиумо. Парламенто кхуллур ю. Шен лаахь барт маршос кхуллур ю иза дохьуна, барт маршо тахана, хӀара базар юьйцу хӀокхо барт маршос ца дарх. ХӀума хала ца хуьлуш, иштта нах вовшах а тоьхна. Эц, 200, 300 ваху, 1000 стаг вовшах а тоьхна, бартмаш вас хуьлура, вешин лаахь, ГКД. ХӀара цӀа а хедар дац дона. Это никогда не прекратится дона. Пока цундела массара олу хьуна гӀо дан оьшу барт, оцу стагца, суна бакъдича, со стагца барт ца оьшу сон дона кхин. Вай цу чохь аьлла ду, кхин къамелаш дийр дац, оццул шеца гӀиллакхехь, собаре, нахана тӀе ца доккхуш. Ну, это уже личное. Тем временем те две стороны даже не приходили. Даже не реагировали. Они приходили к нам и к другим, они к нему не приходили, но. Потому что считали предателем. Вай бара вац и предатель, ма аьлла, что доказанный факт яц, хилла суд яц, но она. Тахана иштта шайца хилча, оцу мунах. Хьажал, хӀара бух буй, хӀара бу. Цкъа первое я хочу отметить, Барт Маршос никогда в жизни хӀара бух буй, хӀара дӀабаьккхина бац. ХӀара нах буй Ӏедал векалш. ХӀорш полный хӀума а ца баха. ХӀокхарах цхьа дакъа хӀара признавать ца дина аьлла, Барт Маршо хӀара признать ца йина аьлла, хӀара Ӏедал бух дӀабоккхуш шеко яц. Я хӀорш ца бина аьлла, Ӏедал бух дӀабоккхуш шеко яц. Я хӀорш ца бина аьлла, яц. Ӏедал тахана на самом деле дӀалаьцначу махкара, и вайн хаа ма хаьа, хӀо метта 2007 году хилла событие вай массара хууш ю. Ну, это понятно, да. Цундела остаётся только по этой конституции, бухций юьш ерг вуй вайн, кхана вай дуьненан юкъара кхечу ницкъашца, организацешца, пачхьалкхашца, я иза вайн мостагӀалла гӀазкхий, керла хӀоьттина Ӏедал хуьлийла, я цхьа керла ницкъ кхолладойла цигахь. Цаьрца вай хабаре дахча, хӀокху бухе вай тӀетевжича, вай Ӏедал ду аьлла йиш йолуш дан а дац, хӀунда аьлча вайна чу дика вай хӀара бух бевза царна догӀу. Аш ловзуш. Сама формулировка, что мы правительство, а ладно, да, правительство. То есть, когда в 2007 году Ахмад Закаев решил спасти ситуацию, да, он, в связи с событием, он изначально должен был, хӀокху бух тӀе а тевжина, хӀара Ӏама а бина, хӀокху шен бисина болу кхечу векалшца дагаваьлла, барт бина, кхолла езаш хӀара яра. Это хӀунда аьлча хӀара магош ю хӀокху бухо. Керла Ӏедал кхолла магош дац, хӀунда аьлча цунна я преемственность яц, я выборность яц. Ши хӀума ду оцу бухахь хила дезаш. Выборность хуьлийла дац, мохк дӀалаьцна бу, преемственность хаьдда ю хӀокхахь. Хьан хӀуъа баьхча хаьдда ю, иза факт. Тахана яц бохуш верг вуй, хьан волу къовсавайта хӀокхахь, хаьдда ца хаьдда бохуш верг. Я докажу. Оставалось только хӀокху векалшна барт бар. Ас тахана цундела юха а тӀаккха бах. Оцу барталла важно хӀорш цхьа а дац. Я хӀара дац, я важа дац, я иза дац. ХӀорш массо а ша-шех мехала ву, ладаме ву, хӀора ша-шен цхьана даржца. Но это не органы власти. Значит, это не Ӏедал. Первый момент, нельзя заявлять или претендовать на исполнительную власть. Нельзя, потому что если кто-то один заявит, то такие же, ну, другие могут заявить, и это сразу же разносит раздор. То есть сам вопрос построения власти за рубежом, как власть в изгнании, да, то есть правительство в изгнании. Если само правительство, вот это правительство, Ӏедал, ша изгнание, шен заблаговременно дахана дацахь, цунна бисина болу векалш и кхолла буьйлабелча, уьш хаьржина боцу дела, цаьргара лар дон прямо дӀакхаьчча, бакъо яц цара иза, бакъо яц, уьш къийса а буьйлу. То есть именно хӀокху Ахьмадан и Ӏедал кхолла лаар тӀехь. ТӀаккха цуьнца къовса ши шо даьлча, хӀокху президиум кхоьллина, тӀаккха парламенто ша шуьга а ду, тхо избранникаш ду, оха ца юьту аьлла, хӀокхара иза къобал ца дина. Иштта боьхна гур бу и тахана лаьтташ. Ну, а тогда ладно, вай хӀара юьйцу комитет яц? Азабе хьайо ца. Комитетан хӀокху яра ю тахана иза ГКД, и цина кхар селом году. ХӀокхарниг президиум с 9-го года, ю с 2009 года ю кхерниг. На самом деле президиум синаг, президиум это он практически цун цӀе президиум хиларх. Иза цхьа комитет ю, в котором состоят главы администрации, представитель за рубежом, представитель парламента, ша ахьа дукхий цхьа нах бу цунна гулбина, дац? Ош массо а ца кхетарг хӀун ду, Жамбулат, хьуна ваьлла, нерукопожатничун хьо тӀе муха вер, хьуна ваьлла, динехь дона, бала боцуш волу дона, ламаз, Ӏункар гӀуччу воцуш волу, иштта ас бу ца баьа, наха олуш дерг башха ас. Ахьа да суна гина ас ахьа яз ламаз деш. Цхьаьна дира. Цхьаьна дира вай, хьо цунна тӀе муха вер, хьуна ваьлла, гош, хьуна парламентан кхин тӀе муха вер. ХӀинца хӀокхуьнан барт бан ваьлла волу Барт Маршо ван, и суна лично дона, хьо шуна ваьлла, хуьлу иза дона, бусул пачхьалкх дона, кхол гӀерташ болу. ХӀокхаьрца вай шу муха до? Бусул пачхьалкх. А муьлха ву шу бусул пачхьалкх, я ца гӀерташ ву, бакъ ас хӀокхаьрга дона. Хьо ву Ахьмад, я хьо ву Ахьяд, я парламент шу ду, валлахӀи, шу бусул пачхьалкх я гӀерташ дацахь, нохчийн къам хаьа шун, бусул къам ду шун. Бусул боцу пачхьалкх вай хилла яц шун хӀокхул хьалха. Я хила яц шун, хьо цхьа керста къам юкъахь хулла аша, керста пачхьалкх, я цхьа кхин дин долуш нах, бусул дин ду, бусул къам юкъахь шу кхин хӀун пачхьалкх ваха доху, бусул боцу дона. И тхуна и хӀумаш дуьйцуш болу нах бу, уьш ямарт нах бу, шеконаш кхол гӀерташ нах бу. Тхо хьоьца цӀа хила дац дона. Хьердаьлла хӀумаш дуьйцучарах дохьа. Цхьа нах лелийнарг тхо цунах жоьпал дац. Цхьа наха хӀумаш лелийна хир ду хьердаьлла. Ас лелийний лично, я сан накъоша лелийний, я барт маршо мила ву лелийна дохьа. Вот залог успеха или залог вообще, принципиальное условие вот этого комитета, получается, чтобы эти все представители власти в нём объединились. Да. И ца хилча комитет пайдана ма яц. И комитет пайдана яц. А хӀора аьлларг, Закаев царна вай кхы барт бийр бацар де дац, уже иза ден фактически аьлла, Переход, сейчас переходим тогда на другое. Смотри, дӀайоккху, да? А, хӀинца? ХӀара кхаа Ӏедалха цхьа агӀо шайна тӀаьхьа бевлла лелийта ду, ваха ца ховш. Лазар лаьцна сан накъостий эгинчу нах, хьо со сайн цӀарах воьду аьлча, со воьдучара новкъара юха а верзина. Со сов воьду, хьо ма ву, хӀунда аьлча хьо барт маршо коьртехь лаьттина ву, хӀинца хьо дӀаваьлла ца ваьлла ца хаьа дукха болчарна, хьо вахча хьо Жамбулат вац цига ваханарг, барт маршо хир ю, оха хьуна пурба ца делла тхайн тобанан цӀарах. Ӏумар коьртехь волу Ӏумар ца магийчий новкъа ваьлла волу. Дин коьртехь волу Сайд-Ахьмад ца магийчий новкъа ваьлла волу. Юха догӀуна, учредители совет вовшах а кхетта, скайп чохь догӀуна, конференци а йина, Германи дозе кхаьчча догӀуна, тӀехь иза, тоха а тоьхна, саца а вина, шаьш хьуна пурба де дац, иштта юхавирзина ву со догӀуна. Со операци аьлла висна а вац, иза Бадрос догӀуна, Идрисега цигахь дӀа аьлла а ду. Тахана, оцу ситуацехьа, оцу Ахьмадца, ша шозза ца веаний, шозза отложить ша бахьанехь, ну, именно цо цигахь и бахьана йина хууш яхьа, со кхин вогӀур вац. Чу дахана дӀа а доладелли, и круглый стол юла а елли, неӀаргахь, цо 18 декабря тхо ца даьхни магийна, во, во, хӀара дара ас дийцинарг. И дезаш хила хилар, и шена, ас хӀара кхин сайн хан йойур яц кхин. Тахана стаг ша догӀуна, и некъ дӀакъовшалча, вай хӀинцалц аса неӀар цхьа массо а агӀор лелийна хилча, суна Далла гергахь, и нахана гергахь, кхин бахьана, кхин бехк бу аьлла ца хета суна догӀуна. Именно кабинет министров, цаьрца кхидӀа догӀуна некъаш тӀеледарх суна хӀара кхин бехк бу аьлла ца хета суна, барт маршо. Йисана президиум ю? Президиум. Йисана парламент, декъашхой, дукхой парламентан ша цхьа орган ю. Депутаташ. Ну, да, депутаташ, нийсо хир ду цигахь, ну, яздеш. Депутаташ бу уьш. Шайгахь мандаташ долуш юха, амма маьрша а даьлла, юха депутаташ харжалца, парламент харжалца депутаташ. Депутаташ, хӀа? ХӀара ши агӀо ю. ХӀара агӀо вай яьккхина яц, хӀара ша юха дӀаяьлла ю. Оцу процесс ю хӀара, барт маршо ю. Процесс ю, процесс ю, процесс ю, кхин цкъа билгалдаккха лаьа суна. Реформа. Реформа, и реформа. Устно, письменно, печатно, массо а кепара оцара изложить дина, дӀайийцина а ю, тӀекхехьна а ю, гина а ю, йовзаш ю, кхеташ бу аьлла хета суна, амма шайн амалш, хӀинцалц шаьш лелийнарг догӀу дош дацара ала ца далар, хала ма дуй нахана цхьа 17-18 шарахь цхьа лелийнарг хӀинцалц дош дацара ала ца кхеташ бац догӀу, Ӏовдал бац. Ала мегий вай, и дош дацара, а может быть, шайн могучу беса лелийна цара иза? ХӀа, дош дацара. ХӀинца хийца деза, ну, цаьргара сайн хьан хезна цхьаболчаьргара баа ас, вай, хӀинцалц лелийнарг гӀалат дара, масалан. ГӀалат дара, иштта ца дезара. Оха бухе а хьаьжна, цкъа иштта цхьа массеран юкъахь барт бегге езара аьлча. ТӀаккха юха адамийн амалш тӀе доьрзу иза догӀу. Адамийн амалш тӀе доьрзу. Ахьмадца догӀуна, Ахьяди амал тӀе хьежа до, Ахьмади амал тӀе хьежа до, Жалауди амал тӀе хьежа до. Юха адамийн амалш тӀе доьду догӀу. ТӀаккха цунна хӀун хуьлу? И адамаш шайн амалш тӀехула ког баьккхина, тахана ас и йина йолу доклад а, цу юкъахь оха бина таллам буй, 18 шарахь, и таллам вахьабилла бац догӀуна. Цигахь ас аьлларг хӀун ду? Договороспособность. Договороспособность еза. Вайна политический воля еза догӀуна. Вайна политический провидение еза. Провидение гича тахана ас хьаста вайна къамел а елира, валлахӀи, Конституци Приволжск шу бух хилар ца хилар, цул важный ма ду и барт хилар. То есть, Ӏедална тахана хӀун оьшу, хӀинца тахана уггар коьрта задача хӀун ю хаар, и ю и политический цхьа провидение хилар. Тахана самая главная задача этого периода развития хӀун ю? Иза барт хилар. И барт бан, хӀокху Ӏедал бухца комитет бен ца юьсу вайн. Комитет и хӀун ю? Временный государственный орган ю. Исполнительный. Он может быть, исполнять-то там хӀума яц, Шамиль, исполнять нечего там, потому что кхузахь вайн кӀелахь, куьйга кӀелахь халкъ ца хилча. Бац халкъ, да. Ма бац, исполнительный ца оьшу, я законодательный оьшу яц цигахь. Конечно. Цигахь оьшург хӀун ю? ХӀара бухций, хӀара пачхьалкх дуьнен гергахь къовсар. Вот задача догӀун. Основываться на основу государства, пачхьалкх бух тӀе а тоьжна, вай тахана баьккхина баьхка юха цу тӀе вогӀуш шуна дагадайта ладугӀучаьрга, хӀара бух оха дӀабоккхуш бац, хӀара чӀогӀа бу оха кхо Ӏедал динчара, хӀокхаьрга. Оха бух тӀе хьадуьйла баьхна вай. Оха бух тӀе хьадуьйли, хӀара кхолла а кхолли, барт а бай, хӀара пачхьалкх хьакъовса. Шайгара фактически, ах, я, это почти что каждый дийнахь ши Facebook чу, ши статья чу яздеш и ду-кх. Нам надо вернуться на основу нашей вот независимости, нашего права, по Но надо вернуться не на Фейсбуке, надо вернуться не в соцсети, а надо вернуться на практике. А это осуществляется только практически за столом. Вахахин, кхо стаг тӀе а веана. Тахана хӀара мужа хӀоаджаш. ХӀара цӀа дӀалаьцна долу халкъ. ХӀокхеран массеран хӀара гойш, хӀокху халкъ цхьа дакъа хӀара ду, халкъ цӀахь дерг. И берриг бала хӀокхеран барт ца хилар тӀехь лаьтташ ма бу догӀун. ХӀунда бу, тахана хӀокхеран барт ма хилла кхана хӀара мохк юхабоьрзур бу бохург дац иза догӀун. Амма кхеран барт хиллачул тӀаьхьа догӀун, хӀокху дуьненан гергахь, аса Россин гергахь догӀун, вай нин харцо догӀун, бакъонца хьакъовса аьтто хилар ду догӀун. Тахана йиснарг политический бутт бен яц. Иза даже тахана цхьа конкретно реальный хьелаш ца хӀутту дуьнен чохь догӀун. Валлахи, даже кхеран барт хилчи, хӀокхара бакъонца тахана дуьнене хьакъевлчи, хӀокху дуьнене догӀун цхьана агӀор, оцу вай пачхьалкх хила интерес ца хӀоттахь, Россия вай и ца яйта, ницкъ ца кхочуш хьал ца хӀоттахь, валлахи, вайн хьаверзо йолуш ма яц и пачхьалкх догӀун. И ма ду вайн хаа дезаш догӀун. ТӀаккха хӀорш тахана, хӀара кабинет министров, хӀорш тахана баха а боьлхуш, российский оппозиция къайлакхар догӀун, мы все наши догӀун, дальнейшие действия, там, процедуры будут основываться догӀун на договоре 2097 года, на договорённости догӀун, Масхадова и Кобар. Я ца оппозиция карахь хӀун ду, я цаьрца барт беш бала ца КМ карахь хӀун ду. Я ца КМ динарг хӀокхара къобалдийр долуш ду. И хеттарш дукха ду уьш догӀун. Ну, хьан хӀара реформа ю, хӀара реформа, со цхьана ма тӀе вон, собар даш шайна. ХӀара реформа яр, ну, хӀара реформа, вот хӀара цхьа хӀинца решить дикъош, вот это всё, а это уже всё нету, вот, хӀинца хӀорш бисна. Мухаджирш бисна, хӀорш бисна. ХӀинца хьовсур ду вай реформа хуьлу ца хуьлу вай юьйцучул. Эсна депутатий карахь тахана боккха мукъа бу. Тхо парламент ю, тхо цельный государственный орган ю ца бохуш. Ша президиум чохь болу, церан бисам болу, президиум чохь болу догӀун, цхьацца государственный чиновникаш бу, церан карахь ду мукъаш догӀун. Тахана цара шайга политическая воля йина, реформа, реформа ю-кх. Вот шайга реформа. Реформа бохург ду, хӀоьттина долу тишдела хьал дикачу кепе дерзо, юхадерзо, изменить форму там, реформа. ХӀокхара и яхь, хӀинца иштта лаьтташ бу вопрос. Сегодня уже тахана лаьтташ хаттар ма ду. Я хӀорш реза а хилла, хӀокхара реформа а йина, хӀара нах царна тӀетевжа. Что они теряют? Ну, вот так если подумать, что они теряют? И оцу 20 шарахь бина бу болх терять ду цара берриг. Да, лаца бу терять, но цига терять дан хин ма дац, он болит. Ну, например, если там были кехаш, йина митингаш, нет, не выступлениеш, теряется. Шадерг иран хуьлий тӀаккха. Ца хуьлу, цхьа хӀума иран ца хуьлу. Цхьа хӀума иран ца хуьлу, мел хуьлу цара хӀинца динчунна. Ускорение придать дан аьтто хуьлу реформе чу. Амма и цара ца до, реформа ца йо. Реформа ца йо, масалан. Ца йо, хӀорш реза ца хилла, масалан, бац. Иншаллах, хир бу. ХӀокхара барт ца хилахь, тӀаккха уьш шайга шолгӀа вопрос. ДӀайоккху аса хӀокхунна, бен. ТӀаккха уже уьш шайга переформат. Переформат всей вот этой всей картины, цун переформат еш, вот, и говорю. Если эти люди вообще никак, цхьа кепара, цхьа я провидение яц церан, я воля яц церан, я способность договариваться яц церан. То есть это говорит о том, что политически эта материя уже мертва, дон. Ну, хӀара бисина болу векалш бу старый, всё. Если не способны что-то созидать, делать, понимать, принимать усилия, это говорит о том, что эта материя всё вымерла. А дом дац хи дон, дӀадаьлла ду. Юьхь машен дӀа ца йоьду, велтаг дон, дӀа ца лела. Дала некъаш къовла цу тӀехь ца къовла дон. ХӀокхахь адам ма ду дисина. ХӀара бух бу бисина. Вот эти первые хӀара бух. Второй хӀара мухӀажирш тахана маьрша болу. Шайга сацам хӀорш маьрша бац дон. ХӀокхарна Дала дукха неӀарш йоьду дон. ХӀокху шина хӀумано. ТӀаккха цунах переформат хуьлу уже, керла хӀума хир ду. Цундела, ну, хӀара муха хир ду, хӀара чӀогӀа болезненный хир ду. ХӀара чӀогӀа девнаш ца хир ду, тахана уже хӀинца арадаьлла хӀумаш ду вайн юкъе, нахана тӀедаьлла. Диъ шарахь барт машина къайлакхехьна долу. Иза Тумсос, иза Мансурс, и санна болу кхин дуккха а вай бусулба вежарш а эр ду-кх вай, кхин болу Ӏедалехь лаьттина болу дора, ван шуна Ахьмад иштта ца вевза, вуьшта ца вевза бохуш болу наха вайга хьадийцина долу хӀумаш къайла а кхоьхьуш, хӀокху хьал тӀе ца даьлла тахана. Это, и хӀокху хьал тӀе ца даьлла долу, и хӀума вай уже дола а делла иза. Мы сегодня проходим, не вай бахьана, но мы сегодня проходим. Леттуй. Вай, мы сегодня проходим через вот это, эрчо дон. Потому что тахана вай ца дезаш нахана, в любом случае, хӀара хабарш использовать далур долуш хабарш долуш. Из контекста вырывать дан йиш ю, кхарах вовшах склеивать еш, цхьа беламе хӀумаш дан йиш ю. ДӀа ца нийсса. Ӏайш ма яц и. Ну, тахана дӀадаьлла, хӀинца хӀо барт машина араяьккхина йолу хабар, хӀинца ас бин бан белша, ас дӀабахьа шуна, тахана барт машина тахана яха дӀайишца, хӀара хабар арадаьлла, хӀара нах Ӏовдал бац шуна, хӀара нах бидла а яц шуна, хӀара нах кхетам самабаьллачул тӀаьхьа наха хӀара хӀумаш ловзор долуш дац шуна тахана. Вай сабарде оцу 6 сентября 2017 года хилла конференци. Цига хьакхетта, хьабаьхкина болу нах, цара дехар дина дӀаболабелла бац и болу. Ну, иза ма иштта цхьа халкъ юкъа, цхьа нахаш дехарш деш, цхьа наха тӀе дохкуш, цхьа наха Барт машина зекъаш ма бац и. Кехаташ бух, массо а бух, буханца дехар ду, хьажа. Это не важно, но важно, что тахана уггар коьртаниг хӀун ду? Реформа первая. Второе, переформат. Переформат хилийта, это сознание, гражданское сознание, возрождение гражданского сознания. Тахана хӀара болх ас кхидӀа бийр бу, хӀинца первую лекцию йичи вай пачхьалкхан бух. И хӀун бу? ХӀара барт машина са дӀабохуш вай бац дийци вай. ХӀара санна кхин а вайн бехке дохуш долу вопрос дуй, пачхьалкх бух, барт машина дӀабохуш буй, 2002 закон, год, законан реза бу баций, Ӏедал, керла Ӏедал кхолла гӀерташ бу баций, эца массо а хеттаршна вай тахана жоьпаш лур ду. Барт машина. С одной стороны, хьажал. А иза хеттаршна жоьпаш делча, нехан кхетам самабер бу, нехан кхетам самабаьлча, и хьалха лаьттина долу хьал дуй, и лаьттар дац иза доху. Всё, и дӀадаьлла. Аса царна кхаъ а хаа декхар ду. Тахана Ахьмада хи ца хи вайн уже бен дац, дӀадаьлла. Прозрение. ХӀа, адамийн прозрение ю шуна. Тахана тхо дӀадахана, цӀарделла дӀадийшича а доху, адаман уже всё, хӀара хӀуманна само хилаелла, кхин хьалхалерниг лаьттар дац шуна, дӀадаьлла даьлла шуна. Шуна ас дуьйцу къамел саманна хетий, ладугӀуш Ӏелаш доху, хӀокхул тӀаьхьа дӀа муха йоьду хьовш ца гучу. ВуьрхӀитталгӀа шарахь барт машина араш хилар кху шарахь дац, хӀокхул тӀаьхьа доху дерг юха эттехьа хир долуш дац доху.